आज मानवता के सामने एक बहुत गंभीर प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है। एक तरफ कालजयी ज्ञान विज्ञान की परंपरा है, दूसरी तरफ वो ज्ञान विज्ञान जिसको हम कहते हैं आधुनिक, जिसको कहते हैं मॉडर्न मोस्ट, जिसको कहते हैं एडवांस्ड मोस्ट साइंस एंड टेक्नोलॉजी। लेकिन जब उसके कॉन्सिक्वेंसेस देखते हैं तब एक गंभीर प्रश्न उठता है कि जिस चेतना के लिए वसुधैव कुटुंबकम हमेशा एक मंत्र रहा, सर्वे भवन्तु सुखिनः हमेशा उसकी संस्कृति का उद्देश्य रहा, जब वो किसी भी कारण एक भी व्यक्ति के जान माल की असुरक्षा देखता है, उसकी हानि देखता है, तो कितना गहरा आत्मिक कष्ट होता है, ये केवल वो चेतना ही समझ सकती है जो जीवंत रूप से सारे समाज के लिए सोचती है। अभी तुर्की में आया भूकंप इसका एक बहुत गहरा उदाहरण है। जब हजारों लोगों का जान माल की क्षति देखते हैं तो क्या हम तथाकथित छोटे छोटे अहंकारों से, छोटे छोटे ईगो क्लैशेस से, छोटी छोटी सीमित चेतना से ऊपर उठकर उस सार्वभौमिक ज्ञान विज्ञान की ओर नहीं जा सकते जिसके कि तमाम उदाहरण पूरे ग्लोब में हमारे को मिलते हैं? क्यों हम उन सारी विद्याओं को गंभीरता से जागृत, पुनर्स्थापित, पुनर्परिभाषित करने का प्रयास नहीं करते? आज मेरा आह्वान है उन सारे मॉडर्न आर्किटेक्ट्स को, उन सारे जियो साइंटिस्ट को, उन सारे सेस्मोलॉजिस्ट को, उन सारे टाउन प्लानर्स को कि आइए गंभीरता से इस समय इस विषय पर चिंतन करें, मनन करें और छोटे छोटे अहंकारों से ऊपर उठकर उस दिशा में सोचने का प्रयास करें, उस दिशा के समाधान देखने का प्रयास करें जो कि प्रकृति की किसी लैब में नहीं, पूरे ब्रह्मांड में, पूरे भूगोल में, देश विदेश के तमाम क्षेत्रों में, इतने सारे देश और विदेश के क्षेत्र हैं। जब भारत में चक्रवर्ती राजा का कंसेप्ट था, चक्र मतलब सर्कल पूरा, तो जो पूरे भूमंडल का राजा होता था, तो इसका मतलब है कि जो हमारे पास कालजयी कंस्ट्रक्शंस हैं ऑलरेडी, जिनके लिए हमको ज्ञान, उनके लिए प्रकृति ही गंभीर लैब है। हम अगर साउथ के तंजौर टेम्पल से शुरू करें, रामेश्वरम के सैकड़ों स्तंभ के टेम्पल से शुरू करें, खजुराहो के टेम्पल में आए, इतने सारे अगर हमारे पास जीवंत एग्जाम्पल्स हैं जो इतने नेचुरल डिजास्टर्स और सारी नेचुरल कैलेमिटीज़ के बाद भी सरवाइव कर रहे हैं, इंटैक्ट हैं, तो ये कौन सा अहंकार है, कौन सी सीमित चेतना है जो हमको हजारों लाखों लोगों के जीवन से हाथ धोने को मजबूर करती है, लेकिन हम उन विद्याओं को पुनर्जागृत करने का प्रयास नहीं करते? जब हजारों साल पहले इतना गंभीर मैथमेटिकल कैलकुलेशन हुआ, इतनी प्लानिंग हुई, फाउंडेशन का, स्थापत्य वेद में फाउंडेशन का एक तरीका होता है। जब हम फाउंडेशन उसके स्थापत्य वेद वास्तु शास्त्र पर आधारित बिल्डिंग्स की फाउंडेशन करते हैं तो उसका एक मेथड है कि कैसे हम उसके फाउंडेशन के लिए लोड बेयरिंग कैपेसिटी को टेस्ट करते हैं, उस लोकेशन की रेजिस्टेंस को चेक करते हैं, उस जगह की क्वालिटीज़ को चेक करते हैं कि किस तरह की बिल्डिंग बनेगी, उसकी लोड बेयरिंग कैपेसिटी है कि नहीं, किस तरह का कंस्ट्रक्शन होगा, कैसे कंस्ट्रक्शन में बीच बीच में जैसे कॉटिलेज, घुटने में कॉटिलेज की लेयर होती है,
कैसे टेम्पल कंस्ट्रक्शंस में हर थोड़ी देर बाद कार्टिलेज की लेयर की तरह पैडिंग की जाती थी, कैसे मेथड ऑफ कंस्ट्रक्शन होता था, जो इंटरलॉकिंग का मेथड होता था, अगर मोटार यूज़ होता था तो कैसे कार्टिलेज की तरह एक सर्टेन डिस्टेंसेस के ऊपर उसकी लेयर बिछाई जाती थी, कैसे मैथमेटिकल कैलकुलेशंस होते थे कि ग्राउंड फ्लोर से लेकर ऊपर तक के फ्लोर्स में कैसे किस प्रोपोर्शन में हर स्टोरीज में ग्रेजुअल क्या क्या मेजरमेंट का डिफरेंस होगा। ये सारे बहुत गंभीर मैथमेटिकल कैलकुलेशंस होते थे, जिनके कारण हज़ारों साल पुराने टेम्पल भी आज इंटैक्ट हैं, सुरक्षित हैं और एक लाइव एग्जाम्पल हैं। आज समय की आवश्यकता है कि जब टेम्पल हमारे पास इतने समय से सुरक्षित हैं तो उनकी गंभीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी को, उसके आर्किटेक्चरल के प्रिंसिपल्स को, उनके मैथमेटिकल कंस्ट्रक्शन के प्रिंसिपल्स को, उनके मैथमेटिकल कैलकुलेशंस को वो गंभीरता से डीकोड करें, रिवाइज करें, रिवाइटलाइज करें, रीइस्टैब्लिश करें। अगर हम ये देख रहे हैं कि वेस्ट में इतने कंस्ट्रक्शन हो रहे हैं, वहाँ के ब्रिजेस का हमारे पास एग्जाम्पल है जो फ्यू डिकेड्स नहीं सर्वाइव किए और बेस्ट वर्ल्ड के बेस्ट स्ट्रक्चर इंजीनियर्स ने उसको डिज़ाइन किया। तो आज हमारे पास ये समय है या फिर प्रकृति का ये संदेश है मानव मात्र की सुरक्षा के लिए। जस्ट आई invite everybody, every scholar of town planning, structural engineering, civil engineering, architecture, that come together. This is the right time. Come together. Please come together and just revive the ancient most text of Vedic science, that is called BOS-SthapatyaVed. Those are the principles, those are the mathematical calculations, those are the principles on which all these grand structures are made, which are, intact from hundreds of years, surviving all those seismic disturbances. So this is the right time. We must try to save the humanity now. Just come out of very, very small, confined, narrow boundaries of religion and culture and geographical, political, social boundaries. Just come out of that. And just come out of that. Just focus on those principles, those branches of knowledge which is called Vedic science. It has nothing to do with any religion, caste, creed, sex, social, political, or any boundaries. These Vedic science, Veda means knowledge, Vedic science means knowledge of natural laws. Knowledge of natural laws means whatever types of seismic disturbances can take place in future, what types of qualities of land is there. We say that we have very, very highly technologically advanced knowledge of construction, structural engineering, this and that. Then why we see thousands of people dying in Turkey? It is very, very disheartening to see our sisters and brothers dying in Turkey. Just watching, visualizing, and just seeing as a helpless person, having such a wonderful, grand knowledge of architecture, of town planning, of temples. We have the greatest examples of temples, living legend, living examples, which have survived hundreds of years. Why can't we learn from those architecture of temples? Why can't we go and study deeply all the text, all the Shilpa Shastras, all the BOS-SthapatyaVed text, to save the humanity, whatever religion, whatever caste, whatever creed, whatever sex, whatever political or social boundaries. This is very disheartening to see
our brother and sisters and family members of, our lovely global family dying in all these earthquakes. And it is said that nobody dies of earthquake. Only disaster of building caused by earthquake makes it causes the casualties. Earthquake never causes the casualty. It is very well said phrase. The disaster caused in the architecture, in the buildings, that is the reason of disaster and casualties. So I just want to revive, I just want to invite all these scholars globally, just come above all these limited boundaries, just try to understand, try to follow that knowledge which is in practice from time immemorial, which has the examples which have survived all the disasters of time. We have hundreds of years old temples, and that is the knowledge of SthapatyaVed Vedic Vastu Shastra, on which all the great temples of Rameshwaram, Vrihadeshwar, of Tanjore, all the great temple of Khajuraho, and we have plenty of live examples, those examples of temples which have survived all those disasters. So this is right time to revive all the branches of Vedic sciences. I repeat, this is nothing to do with any religion. This is the universal law. These are the universal law based knowledge of medicine, that is called Ayurveda, knowledge of architecture and town planning, that is called SthapatyaVeda, knowledge of preventing the disaster which can come in future, that is called astrology. Try to understand those wonderful principles to save humanity, to save every member of our lovely, dear brothers and sisters of this global family. Come together and revive all the branches of Vedic sciences, which are the principles of natural laws, which can secure, protect and sustain. That is the best knowledge of sustainable living. So just I want to invite everybody that come together and just come together to revive and re-establish the knowledge of Vedic science for the sake of humanity, for the sake of every brother and sister of our lovely global family. Please come together.